Horoscope Vierge du 12 décembre 2023. Bonjour, voici l'horoscope du jour. Horoscope Amour. Aujourd'hui, les sentiments ne seront pas négligés. Mais vous serez davantage enclin à une entente spirituelle que physique. Il n'y aura aucun mal à cela tant que vous saurez préserver un judicieux équilibre dans vos relations de couple. Célibataire, les amours seront tumultueuses et placées sous le signe de la sensualité. Vous chercherez à plaire et vous y arriverez sans difficulté. Pourtant, il vous arrivera probablement d'être trop dur en parole, ce qui risque de sonner le glas d'une relation amoureuse pleine de promesses. Horoscope Argent, Pluton mal placé dans votre ciel vous soufflera de mauvaises idées. Même si vous avez des dépenses à faire, essayez de limiter les achats au strict minimum, sans quoi vous auriez ensuite beaucoup de mal à retrouver l'équilibre. Horoscope Santé, meilleur équilibre physique que dernièrement. En revanche, il faudra vous méfier des malaises d'origine psychosomatique. Votre santé sera en effet principalement influencée par la Lune, un astre qui a davantage d'effet sur le plan mental que sur le plan physique. La Lune pourra notamment vous souffler des idées noires, ce qui risque d'entraîner nervosité et insomnie. Horoscope Travail. Vous verrez loin et aurez des projets audacieux. N'hésitez pas à les présenter. Vos idées auraient toutes les chances d'être acceptées. Vous saurez persuader votre entourage professionnel. Horoscope Famille, ce sera le moment d'être très attentif à ce qui se passe chez vous. Si vous vous êtes montré négligent et que vous avez laissé perdurer un malentendu ou une situation de crise, vous allez devoir dissiper le malaise. Cela ne sera pas trop difficile, car vos proches seront de bonne composition. Horoscope Vie Sociale, vous aurez l'occasion de vous exprimer en public, mais le trac vous saisira. Vous sentirez la sueur perler à votre front et votre cœur battre à se rompre. Allez, jetez-vous à l'eau tout de même. L'expérience vous sera très bénéfique à plusieurs égards.